Hari ini kita akan masak lapis daging sapi. Bumbunya kita ulek-ulek. Lalu kita masukin bahan utamanya ini. Daging sapi yang sudah sedikit menyusut di airnya. Sebentar lagi bumbunya tuh benar-benar meresap ke dalam dagingnya. Hari ini kita akan masak lapis daging sapi. Ini bumbu yang kita siapkan ya. Ada bawang merah, bawang putih, ketumbar bubuk, gula merah sama asam jawa. Bumbunya kita ulek-ulek. Lalu kita iris-iris bawang bombay, satu buah bawang bombay. Pertama-tama seperti biasa kita nyalain dulu kompornya dan tunggu minyaknya sampai panas dulu ya. Kita masukin bawang bombaynya terlebih dahulu. Lalu kita masukin bahan utamanya ini, daging sapi yang sudah dibumbui tadi. Kita masukin bumbu penyedap ya. Di sini ada garam. Kita masukin kaldu jamur. Sini kita masukin penyedap. Kita tambahin air sedikit ya. Kita tunggu sampai agak menyusut ya airnya. Sekilas mirip tongseng sih kalau belum menyusut ini. Tapi ini krecek ya teman-teman. Ini kreceknya udah matang ya. Tercium sangat harum sekali. Waktunya kita makan. Oke teman-teman, di krecek sapinya udah matang banget ya. Waktunya kita makan. Sebelum kita makan, kita berdoa dulu. Oke, selamat makan. Kita aduk-aduk daging sapi. Empuk banget, enak gurih, manis, sama sedikit asam, segar ya. Wow. Empuk. Boleh kerupuknya dong. Ini kerupuknya kerupuk kulit sapi juga. Dok. Mantap. Ini bagian jandonya. Renyah. Teman, kerupuk kulit. Janda, bukan janda. Baunya tuh benar-benar meresap ke dalam dagingnya.
Buat kalian yang mungkin bosan dengan menu daging sapi yang itu aja, boleh kalian coba dengan menu seperti ini. Resepnya saya udah tulis di kolom deskripsi ya, kalian bisa lihat. Mari makan. Mantul. Bikin nafsu makan. Sama kerupuk. Jandoknya enak. Kenyal. Suapan terakhir. Suapan terakhir. Alhamdulillah. Oke teman-teman, kalian makannya udah habis. Videonya cukup sampai di sini dulu. Terima kasih buat kalian semua yang sudah nonton video ini dari awal sampai akhir. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Bye bye. Baik.